Mulgiriya asoro bote ndeto kumanye kubuna aba ibichichwene ni gobono benyora sabiri tukuli ya nsemeli ya karantini ibono gotoka sebungere kututuma saba AX county ya Nyamira yongo bwatekana babiyo batebekane babere bakoibe binto kurwa aschinsemecho anabo gati yabone chingoko ichibone gotebekana bakoye nyabaharia na batika chingo semetuye chingoko asensemejo asobutukubokia rero ni gobono gati yabayiba ibe binto kuransemejo na maga yaye ni gobe irani abwaso yo manyaraga kubwatwekera abantu banyara gwake kurate asekolenda yo marino chenseme yugo takoro tutenge kegendrete asanyara kumanyekana buna herengati abayiba berako koleto bosalia asensemeyo abantu barengeneriria ndamo borobo tindi niko basagana wikirabone to kumanyiguna abantu babere niko bakure kubwatika no gosagano kwa abantu obuna to kumanyigwa no mulikete varina osero ebikore byobosaria nabayigobo ibinigo byabere bikoene kiwasekerengo kegoro mono asensemo ya karantini yogotoke sub county ya Masaba North ward ya Rigoma ebunge akitutu Masaba county ya Nyamira negento kierera abanyakenyoro ko bwatwa no bororo ko bayirera ko basaga nabakagerwa abo asebabere bayitwa goikago kwa nabande gotoriwa nabanyanyimbo magega yoko bwatania nebikore byo asobotko bugukira rero chingoko ikinde cyabwa tucyonse picyagenda eje bariete neyemo ande bona mpaka endera testini bayigo totiga bariete baka bayigo te baka bachinguru no mugwate ko manyagari akana naye matoka tari gotigara mugondo chingoko toko iberu antori korara ntubwato bukendu sana chinga kiechio nigo boigo baba gusagana amateyemo nako baure nibo asibarengete ko barusia obomoyo kenyoro yeita bosali bwa bare aro gutuko mumuro minto na cherwa amba gukorwa oruzi guchiamo ngino oruzi guchianga oruchi bezerwa 42 onde chibese nchire nyonge amugorire onde chibese okwa kugutuko kongerwa musini amateyerwa musini baba atindu ati akine nemna gwato muna sancho korana ni gwato igabana bana na batatu anjumite bora anite bana nemna gwato muna ai ni gwato dichibona gwato mu namo eberadia namo yo guchimana igoretro namo musesingiri 27 cyari ngora chonse chama ya toto ya singiri 24 mungwano yo chibeka muguko chaka kontago libona chi kurusi kiti bicyane wasimbegete kurusi kisimi cya bateja bane kiba kinale gucyacia ugichomora kakubeka muguko bona bachomora ibintu bya bitarenge bike ungira chokoni umusano umuyuri bwe cha uria ungira chokoni na igoria abana nababwate chingo ko 13 nababwate chingo ko 13 wasoka banira gukigeita nege koreki abageti abange na monoko gikerwa nabanyakenyoro abo bate babona nigo bagucandika mono kwerigeria nje naje akona bayira kango kane korusiko nje ngo geitinyorochi sitimbu ati mono lakini barawe banyiriete pe bako motoroje batukutete igasusuwe bariete pyo twabere tokonya ko ira chiriboti asaba gambi twabere tokonya ko ira chiriboti asaba gambi lakini bono yanyarikanire mo bicharisizi yagiteka bwata bake abandi bayirurwechera bono yangaro akabali korengana na barabu obotumeki bwa marwana bumono batebire bokoirera ibikore bune byo koenekiwa asiba kuboria abagambi benseme yo na boigo abo bisabo borendi koeneki abunanko bwatira na bare erioko yakora lakini ekegionse gekoreta na amaru ari gusira abagambi bari gwanja basiria amaru pi kende kengiare koba bona amaru aya naragerire abantu bakari gokomba kurubunchari na abandi kurumochenu na abandi bekenyuro bono bagotorerize twari gusaba na serikali ekoromukia gusiria amarupi egekwera naragerire ebintu byonse bikoba bono nigo baganire serikali ko batingerio borendi eriogokeania obusaria se chinsemecho abayi batuchandire mono ndori korana turare tore bakoruisi baka ebintu byose tobekere bikomoreka security baenene no police tobekerwana igo tuchandikete mono twari gusaba serikali etubwatise mono abo ibyo bonyara bokeana ase kenyoro erinde na rieto environment yeito eranyara ko bakegukina asobosari obo bokeiwe bonyara ko era ase kenyoro babere batuchandete chingoko nche bumba chanwe ngima nande bachire karantini rero yatoka ntuwo toroche nga twachandikire mono tokonyu na serikali egati ebintu ebyo babere bakoibanga bone chingoko amatoke ebisusu egati yebinde binke ngo reporter ya Ndizi TV Erietariane Evelyn Osero.